Recording Secretary Longsing Timung. Beren ke Executive Member lo yo, Jiten Phangcho. Executive Members lo, Birsing Teron. Ako Executive Members lo, Janta Rongphar. Executive Members lang Waisong Bey two. Assistant, kali Executive Members duthulang Horsing Bey. Executive Member Sadrak Terang. Executive Member Rose Englengpi. Executive Member Borson. Borson ta hini dokok lo yo. Alang kita bang. Room pulotangte, mate epengvet kedo pulotangte non ason khei apharman keklem long nangji di. Epengvet pu ahormu ta, mane ning isipet pu, pasoni do, isi akeme do, isi akeme do di. Nangli konatne Hemprek kenangne asong di, la methang khei angbong kacharvo asong along jongsi hadak si ning isipet kedodunlo pulotangte lake kememe lo ke mati di. Na keme abangke non ason ilitum khei apharman, longri apharman, di Hemprek apharman keklem kedam asong along ilitum apor kechepidun, jakong horang kechepidun, hirjume pidun, lake keme, akeme abang lo labangke. Lasi neli ahin pen, Vothatlangso LA ahin pen abangke, pini pen abangke la Dongkamukam Town Area Committee along songjapo songjapi do-an aphan neli ahin pen officially alangtum aphan dengponlo, lapen hokponlo. Lapen ke election apor ahut sitame anuttin chethakdam, chethakjam amatsi di, inutvet amonit ke alongvet, isi homosti along ke do-an adim ke pachetangpet un-edetlo. Si neli la kedam along adim ansi neli thanthan hedi. Ilitum lake election hai nangji pu aphan chot kali, akemang do ke mati hedi. Ilitum labangso party along ke akemang pu ajoine si ilitum labangso party along ke abang kadokave neli pen chenglo. Kadokave ta di, kalima kalang. Monit pu ajoine kali. Non ason son, hala, non charibom di, BJP ruling atum di, BJP party atum ke lake, halatum ke akemang pen kali lake. Alangtum jongjong apharman, lapen komane donrap pu ajoine si alanglitum kachingrum chot. Advance kehai khana lo de ho, DTAC pen. Lasi Dongka Town Area Committee pini keseng tangpo. So, celebration lo. Meeting pi abangke do-etlo. So, langhan along. Pini abangke ketang, si ning aja karong achipi. Po LA secretary akehai Dhaneswar sitame dolo. Pen pu Longsoneng Yai lo. Ni hoi lo, pu abangke. Pu abang lo. Women wing atum sitame kecho. Pen lo, chobomlo. Dolo. Chobomlo, chobomlo. Dongka DTAC pen. Oh, lake Hamren pen lo yo. Party kechelo. Hamren constituency pen sadar. Nangliphan tangkring si dolang lake. Anisi Phuloni along ne pini nangli nangtheklong along nangli heno ma. Oh, kalang lo, Phuloni along. Pini siksa guchet nang nangli. Hala VDC chairman pen. I think. I think di. Hello. Samjin pen kecholong apot ning arongpiklo. Pini asonthot ning sam koson kachetong long ke. Alanglitum sitame. Pini nangli no, sir ho. Ning sam pondop lapu lo ma? Ning sam dop lo. Kehai party ason lo. Central pen sitame. Si non APHLC pen si non town, Dongka town along. Bana kangtang. Kapangtang. Pon keseng long ke kosonsi ning arong rep muti lake. Hai. Ko non election nangli kapo. Ke hai chuvik potek lo. Si advance sab sovet sitame kehai khana lo yo. Hai khana lo. Khana. Si Khei party lo. Dak pen puthudetlo he sir dei. Haidetlo putangte Dongkamukam Stadium alongsi light pakarangpo. All West angkang an ke daksi choran, BTAC pensi organize detpo lo. Dongka town along sound system ko-an ma do arnisi ke dak nanglelap nangpo. Oh, nanglelap nangpo. Oh, nanglitum. Counting tanglo pulotangte kehai, pulotangte Chengithip lapen dak Dongkamukam town stadium athengno along amatsi light pakarangpo daksi khanai chup. La DT office. Ancho adhok atum ketang ring kita.